Bienvenue de retour sur notre chaîne. Dans l'épisode d'aujourd'hui, nous sommes ravis de vous présenter les 6 meilleures motos pour les longs trajets en 2025. Nous ne construisons pas simplement une chaîne, nous bâtissons une véritable famille de motards unis par la même passion. Si tu ressens cette connexion, laisse un like, abonne-toi, et poursuivons ce rêve ensemble jusqu'à 1000 abonnés. Ton soutien compte plus que les mots ne peuvent le dire. Numéro 6. Triumph Tiger 900 GT Pro. La Triumph Tiger 900 GT Pro est une moto de tourisme polyvalente et raffinée, conçue pour les motards à la recherche d'une machine légère mais puissante pour les longues aventures. Elle est équipée d'un moteur 3 cylindres en ligne de 888 cm3, développant 106 chevaux et 90 Nm de couple, offrant ainsi un équilibre entre performance et efficacité. La boîte de vitesse à 6 rapports, fluide et réactive, est dotée d'un embrayage assisté et anti-dribble, assurant des rétrogradations en douceur et réduisant la fatigue du pilote lors des longs trajets. Triumph a renforcé le confort et la praticité de ce modèle en intégrant une suspension électronique avec un amortissement réglable selon les conditions de la route. Le réservoir de 20 litres permet une autonomie d'environ 370 km, ce qui en fait une moto adaptée aux longs trajets sur autoroute avec moins d'arrêts pour faire le plein. Les motards apprécieront le système de freinage anti-blocage optimisé pour les virages, le contrôle de traction, les multiples modes de conduite, ainsi que l'écran TFT compatible Bluetooth, qui offre à la fois sécurité essentielle et connectivité moderne pour les voyages longue distance. Parmi les autres caractéristiques, on trouve une selle ergonomique avec un excellent rembourrage, une bulle réglable et un système de bagagerie intégré, faisant de cette moto une machine de tourisme particulièrement pratique. Cette moto convient parfaitement aux motards qui privilégient une expérience de voyage agile et axée sur la technologie, mais elle pourrait moins séduire ceux qui recherchent un modèle de grand tourisme plus luxueux et imposant. L'engagement de Triumph en matière d'agilité, d'innovation et de confort fait de la Tiger 900 GT Pro un choix compétitif dans le segment des motos de tourisme pour l'année 2025. Numéro 5. Ducati Multistrada V4S. La Ducati Multistrada V4S est une moto de tourisme haute performance conçue pour les motards qui recherchent une expérience de voyage longue distance à la fois palpitante et confortable. Elle est équipée d'un moteur V4 Gran Turismo de 1158 cm3, développant 170 chevaux et 125 Nm de couple, ce qui en fait l'une des motos de tourisme les plus puissantes du marché. La boîte de vitesse à 6 rapports, associée au shifter rapide de Ducati, permet des changements de rapport fluides et précis, garantissant une accélération sans effort aussi bien sur autoroute que sur route sinueuse. Ducati a renforcé le confort et la praticité de ce modèle en intégrant la suspension semi-active Scaouk, qui ajuste automatiquement l'amortissement en fonction des conditions de la route. Le réservoir de 21 litres offre une autonomie d'environ 355 km, idéale pour les longs trajets avec peu d'arrêts pour ravitailler. La Multistrada V4S est dotée de technologies de pointe telles que le régulateur de vitesse adaptatif assisté par radar, la détection des angles morts et un grand écran TFT avec connectivité smartphone, offrant sécurité et praticité à portée de main. Parmi les autres équipements, on trouve une selle ergonomique, des poignées chauffantes et un châssis léger, faisant de cette moto un parfait équilibre entre confort et performance sportive. Elle s'adresse principalement aux motards qui privilégient un tourisme haut de gamme intégrant des technologies avancées, mais elle conviendra moins à ceux qui recherchent une option plus économique. L'engagement de Ducati en matière d'innovation et d'ingénierie centrée sur le pilote fait de la Multistrada V4S l'un des choix les plus enthousiasmants dans le segment des motos de tourisme pour l'année 2025. Numéro 4. Yamaha Tracé 9 GT. La Yamaha Tracé 9 GT est une moto de type sport touring qui offre un équilibre remarquable entre puissance, confort et technologie avancée. Elle constitue un excellent choix pour les motards qui parcourent de longues distances tout en recherchant une expérience de conduite dynamique. Elle est propulsée par un moteur 3 cylindres en ligne de 890 cm3, développant 117 chevaux et 92 Nm de couple. Ce moteur assure des accélérations puissantes et une conduite fluide, permettant de rouler aisément à des vitesses autoroutières tout en maintenant une bonne efficacité énergétique. La boîte de vitesse à 6 rapports est dotée d'un shifter rapide, permettant des changements de vitesse sans utiliser l'embrayage, ce qui réduit la fatigue sur les longs trajets. Avec une capacité de carburant de 19 litres, la moto offre une autonomie d'environ 370 km par plein, idéale pour le tourisme longue distance avec moins d'arrêts. Le système de suspension semi-active, comprenant des fourches avant KYB réglables électroniquement et un mono-amortisseur arrière après charge ajustable, garantit un confort optimal et une grande stabilité sur divers types de routes. Yamaha a intégré un système de freinage anti-blocage optimisé pour les virages, un contrôle de traction sensible à l'inclinaison ainsi que plusieurs modes de conduite, assurant une sécurité et une adaptabilité remarquables selon les conditions de conduite. Du point de vue ergonomique, la bulle réglable, les poignées chauffantes et la selle bien rembourrée améliorent le confort du pilote sur les longues distances. Les freins avant à double disque de 298 mm avec étrier Brembo assurent une puissance de freinage importante, renforçant la fiabilité de la moto en mode touring. Le système de bagagerie intégré permet de transporter aisément les équipements essentiels pour le voyage. Cette moto est particulièrement adaptée aux motards recherchant une combinaison de performance sportive et de capacité de tourisme.
Elle conviendra moins à ceux qui privilégient le luxe extrême ou les motos de grand tourisme axées sur le confort maximal. L'engagement de Yamaha en matière d'agilité et d'endurance fait de la Tracé 9 GT un choix solide dans le segment des motos de tourisme pour l'année 2025. Numéro 3. BMW R 1300 GS Adventure. La BMW R 1300 GS Adventure est la moto de tourisme ultime pour les motards en quête de polyvalence, de technologie avancée et de capacité tout-terrain. Elle est propulsée par un moteur bicylindre à plat de 1300 cm3, développant 145 chevaux et 149 Nm de couple, offrant ainsi une accélération puissante et des performances rassurantes, aussi bien sur autoroute que sur terrain difficile. La boîte de vitesse à 6 rapports, associée au système de transmission par arbre de BMW, assure une transmission de puissance fluide avec un minimum d'entretien, ce qui est idéal pour les longs trajets. BMW a équipé cette moto de la technologie de hauteur de selle adaptative, permettant aux pilotes d'atteindre facilement le sol tout en bénéficiant d'un débattement de suspension optimal sur les terrains irréguliers. Le système de suspension semi-active, avec la fourche avant télélever et le bras oscillant arrière paralever, garantit un confort de conduite exceptionnel même sur des surfaces exigeantes, faisant de la GS Adventure un choix privilégié pour les motards confrontés à des conditions variées. Le réservoir de 30 litres permet une autonomie de plus de 480 km, ce qui en fait une moto parfaitement adaptée aux voyages longue distance. La technologie embarquée comprend des systèmes de sécurité assistés par radar, un contrôle de traction dynamique, un système de freinage anti-blocage optimisé pour les virages, ainsi qu'un grand écran TFT couleur intégrant la navigation et la connectivité smartphone. Cette moto s'adresse avant tout aux aventuriers qui recherchent une grande autonomie alliée à un confort high-tech, mais elle conviendra moins à ceux qui préfèrent une moto légère axée uniquement sur la route. L'engagement de BMW en matière d'innovation et de fiabilité garantit que la R 1300 GS Adventure demeure une référence incontournable dans le segment des motos de tourisme pour l'année 2025. Numéro 2. BMW K 1600 GT. La BMW K 1600 GT est une moto de tourisme sport luxe conçue pour les motards exigeants en matière de performance, de technologie avancée et de confort haut de gamme lors des longs trajets. Elle est animée par un moteur 6 cylindres en ligne de 1649 cm3, développant 160 chevaux et 175 Nm de couple, garantissant une accélération d'une grande douceur et une conduite fluide sur autoroute. Le système de transmission par arbre de BMW assure un transfert de puissance efficace avec un minimum d'entretien, ce qui en fait une solution idéale pour les longs voyages. La boîte de vitesse à 6 rapports, combinée à une suspension réglable électroniquement, permet d'adapter le comportement de la moto en fonction des conditions de la route, offrant ainsi une expérience de tourisme ultra raffinée. Avec un réservoir de 26 litres, la K 1600 GT offre une autonomie d'environ 450 km, ce qui en fait une compagne idéale pour les traversées longue distance. BMW a intégré des phares LED adaptatifs, un système audio haut de gamme, ainsi qu'un grand écran TFT avec connectivité smartphone, permettant aux motards de rester informés et divertis tout au long du trajet. Le système de freinage anti-blocage optimisé pour les virages, le contrôle de traction dynamique et les aides à la conduite offrent une sécurité et une stabilité remarquables, même dans des conditions météo imprévisibles. Cette moto est idéale pour ceux qui recherchent une expérience de tourisme longue distance puissante et luxueuse, mais conviendra moins à ceux qui ont besoin de capacités tout-terrain ou d'une moto plus légère et maniable. L'engagement de BMW en matière de raffinement, de confort et d'innovation technologique garantit que la K 1600 GT reste l'une des références du segment sport touring pour l'année 2025, offrant un équilibre inégalé entre puissance, sophistication et praticité au long cours. Numéro 1. Honda Goldwing Tour. La Honda Goldwing Tour reste incontestablement la reine du tourisme longue distance, offrant un confort exceptionnel, une technologie de pointe et des performances autoroutières sans effort. Elle est propulsée par un moteur 6 cylindres à plat de 1833 cm3, développant 125 chevaux et 170 Nm de couple, garantissant une puissance fluide et raffinée qui rend les longues balades particulièrement agréables. Honda propose deux options de transmission, une boîte manuelle à 6 rapports pour les amateurs de conduite traditionnelle, et une boîte automatique à double embrayage, DCT, à 7 rapports pour ceux qui privilégient le confort et la réduction de la fatigue lors des trajets prolongés. Le réservoir de 21 litres permet une autonomie d'environ 380 km, ce qui en fait l'une des motos de tourisme de luxe les plus économes en carburant. La Goldwing Tour est équipée d'un régulateur de vitesse assisté par radar, d'un système audio haut de gamme, d'un écran tactile d'infodivertissement avec connectivité smartphone, de poignées chauffantes, ainsi que d'une selle luxueuse avec un dossier passager offrant un excellent soutien, un ensemble pensé pour garantir un confort optimal lors des aventures au long cours. La suspension avant à double bras oscillant, réglable électroniquement, absorbe les irrégularités de la route avec aisance, offrant une sensation de conduite proche de celle d'une voiture de luxe tout en conservant une maniabilité précise. Les dispositifs de sécurité incluent un système de freinage anti-blocage en virage, un contrôle de traction et des freins à double disque à l'avant, assurant une puissance de freinage efficace dans diverses conditions de conduite. Cette moto est idéale pour les motards qui recherchent un confort maximal et une conduite tout en douceur, mais elle conviendra moins à ceux qui privilégient l'agilité ou les performances sportives.
Grâce à son engagement constant en matière de raffinement, d'innovation et de confort pour le pilote, Honda maintient la Goldwing Tour au sommet des motos de tourisme longue distance en 2025 en offrant un luxe et une fiabilité inégalés. Merci de nous avoir rejoints aujourd'hui. N'oubliez pas de vous abonner pour encore plus d'analyses et de découvertes dans l'univers de la moto.